alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arekkán ciz, network bon gorí diyé Arkanor mazé 20 tarikká Junor, Junor 20 tarikká. Tóile network bon gorí diyé de híyan guñça areggúa 20 tarík aiccé. Junor 20 tarík bon gorí diyé, aziya 19 tarík, hailla 20 tarík, tóile 20 tarík, 21 tarík soli, areggúa 20 tarík aiccé, sáfi ek mac óiye, kúli no fare. Kúli zettót no fare, Allaye hínkén fare de, ó Allah, tor kudurotor mazé añára háñdi zargói. Añára háñdi zargói, hás gorí. Ín ehsas gorí gorí háñdi zargói de. Rasidongor MP Khaing Saw Win hoódde maiyafua zibá burá burtozal asé, burtozal furan óile bála, hodúne bála kuré, gom gorí kuri faribá, gom gorí dhañr óiyo, dhañr óiyo burtozal. Khaing Saw Win hoódde íba, Rasidongor MP boinné. Óile e burá burtozal íbaye hóde añárar elakar mazé nouwan giya hóde bon gorí raikké, híin hóde kúli dibálla buli óre hóde ezazot diya zok, hóde hoiyé de Freetown Sollur dhomma de. Tóile híyan pressure gorí felaiyé, hóde no. Ói no fare. Yían bon hone goijjé hísabe Freetown Sollur dhotti, decóitta lur dhotti bon goijjé de. Ene hóde na, kúli diya no zaibo. Híbaye aró ki ki buzáiye yían só. Hóde, héçe hóde manúic faní loi duk far, bát loi duk far, racén loi duk far, biyarame duk far, manúic zore bizer roide fúar. Endila ottót mazé tuáñrar hañsé ezazot roilé, mane afil raikkí hóde tuáñra ekkána bon gorí dóna, giyanoni kúli dóna. Lekin hé ludho yíanot mazé boiyóre Ruáinggare gañti gañtiyóre hoóilde, maiyafua íbaye keén hoóilde. RFA r midiyare Ruáingga hoóiyoré estemal goijjé, na, dui ebbar. Abbar mazé de asé Bormar musolman hoói estemal goijjé. Lekin Bangali estemal no goré dé hétalla bóliyoré íbaye tíyat muitté dé, sikkarat mazé. Tíyat muitté dé. Toh aifolla bóli midiyat no dahá deri, du kiccú maincé baáttu baáttu lekaleki gorér, íbaye hóde ze abas ókkol diyé, mane, ze abas ókkol dhoóñr dhoóñr goríyoré, guzori guzoriyoré, tui giya noni, Bangali kiyá no hoilí, tui hóde musolman kiyá hoilí, Arkanor musolman kiyá hoilí, en hoi hoi ze abas ókkol diyé, íbattu durul hóde mutani. Muitté íba, en hoór, kiccú maincé lekér en hoór. Tóile hé zaga yíanot boiyóre, ene ze zagat boiyóre oinno koumore, Ruáingga musolmanore nuksan goríbolla guñça decóitta thíyare cíkai dil. Hé zaga yíanot boiyóre guñça decóitta thíyattu híbar koumolla 1 minit fana saádde no far. Allar mazé ein lekén kudurot añáráre hásil gorai di fare. Subhanallah, alhamdulillah. Allar beci cúkur, Allar beci cúkur, Allar beci rahmot, Allar beci kudurot, Allah beci dhoóñr, Allah beci kessú gorí fare, Allaye gorí fare dé híyanor uore ekin eklasor sáñte rakón iman. Rakí faron iman. Yían óilde sobse boro hotá. Ze zagat mazé añárar koumore dhoncíbolla bóliyoré, híyot boiyóre, de asé, Khaing Saw Win hóde maiyafua íba loi, Dhoktor Rohingya loiyóre, raite raite Min Aung Hlaing loi dol óiyoré manúic militeri aní añár koumoré jenosaid goijjé, zaga yíanot mazé boiyóre aziya híbar koumolla eéngorí girgiradde, añár koumoré network kán kúli do, añár koumoré faní do, añár koum báte duk far, añár koum faní loi duk far, añár koum hái no farer, añár koum soli no farer, añár koum roide bize zoro fuar, añár koumoré ekká rahámot goró, en hoódde girgiradde, kursi yíanot boiyóre, zaga yíanot boiyóre, kursi yíanot boiyóre, wokto híbat mazé. Lekin chance no fa. Allaye sailé eén fare dé báiye. Endila fare dé. Yían Allar kudurot añáráre dahádde. Mokka Córifor mazé Allattú ehón zor magilé mottor munajot hátottú no lamaité ehón zor de. Duniyar báiyain zedún asó, ín beggúne hoi farer, fúnair, ar de asé, eçé asé de hítara suge dehér. Munajot no magité, munajot no firaité, etókkon zor de diya. Salam fira no fore. Ya Allah, zor de, hoite zor de. Subhanallah. Allar beci kudurot ókkol dekkí. Toi yíano kudurot. Ze kurusit boiyóre añáráre nuksan goijjé, hé kurusit boiyóre híbaye fana no fadde. Yían ekkán kudurot. Allah sailé fare. Yían tuáñra ehsas goró. Yían ehsas goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.